ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь иворъёсын. Трос нылпиё семьяослы капчиятэм кредитъя улон инты басьтыны луонлыкъёс кылдозы. Али программаез кылдытон бордын ужъёс азьланьтӥсько. Трос нылпиё семьяослы ӵектос егит семьяослы улон инты программаен огкадь луоз. Соя улонни басьтыны 5 процентъем кредит висъяськоз. Пунэмаськемез берыктыны быгатозы куинетӥ но со бӧрсьы вордӥськем нылпи понна висъяськись коньдонэн. Али солэн быдӟалаез 300 сюрс манет. Трос нылпиё семьяослэн бырйыны луонлыксы кылдоз. Соос ипотекая кредит яке музъем кесэг басьтыны быгатозы. Толон кунгожез утисьлэсь нуналзэ пусйизы. Туэ 95 ар тырме Россиын погранвойскоос кылдэм дырысен. Дышем сямъя кунгож ожгар кужымъёсын служба нуэмъёс Ижкарысь ялан ӝуась тыл доры люкаськылӥзы. Соосты ӟечкыланы вуылӥзы элькун кивалтэтысь, министерствоосысь, элькун ожгар комиссариатысь, Ижкар администрациысь кивалтӥсьёс. Митинге вуылӥз ӵош ужась эшмы Юргис Алексеев но. Арлы быдэ 28-тӥ куартолэзе Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын вож-вож луэ. Кунгож дорын служба нуэмъёс фуражкаосынзы, беретъёсынзы скверез вожектыто. Кунгожчиос понна вож фуражка тужгес дуноез луэ. Сое соос арлы одӥг пол праздник нуналазы гинэ изяса ульчае пото. Ну, мон понна та самый бадӟым праздник. Мынам кузпалы шуэ, вань пе футбольный фанатъёс, вань мукет фанатъёс, вот тон пе самый фанат, пограничник. Мон понна каждый ар ужысь но куриськисько праздник понна. Мон понна самый бадӟым праздник. Элькунамы кунгож дорын служба нуэмъёс трос, 50 сюрслэсь ятырез улосчиосмы ас вакытаз кунгожез утизы. Сыӵе дан сётӥськиз Удмуртиын улӥсьёслэсь котькыӵе секытъёс пыр потыны быгатӥсь чидась, осалскисьтэм луэмзэс лыдэ басьтыса. Тупаса улон вакытэ Россилэн Героез ним басьтэмъёс но вань. Соин ик ялан ӝуась тыл дорысь одӥгзэ аллеяез соослы сӥзён сярысь ӵектонъёс вань. Локсоры гинэ медаз лу та монумент трудовой боевой славы. Татын ялан ӝуась тыл дорын вань аллеяос пӧртэм. Тани кытын Кунгурцевлэн бюстэз сылэ, аллея Кунгурцева мед луоз. Тани бадӟымез самой аллея, кудӥз сквер пала мынэ, мед луоз аллея героев-пограничников. Вот, Василий Зайцев, герой асьмелэн, удмурт адями, Завьял ёросысь ӧвӧл. Степан Кузнецов, Сергей Борин, ваньзы татын мед луозы. Пумиськонъёс, кунгож дорын ортчытэм аръёсты тодэ ваёнъёс, бырыны шедемъёсты буре ваён — ваньмыз со та нуналэ ортче. Вераны кулэ, кӧня ке ар ӵоже ини Россиысь кунгож ожгар кужымъёсы срочникъёсты уг басьто. Но контракт амалэн служба нуись улосчиосмы но та дырлы ӧжыт ӧвӧл. Соос уен-нуналэн тыршо Россилэн кунгож дураз. Юргис Алексеев, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ужазы выль амалъёс пыӵато Ижкарысь ветеринаръёс. Урамъёстӥ калгись пуныосты шоколадэн сюдозы. Озьы ӧнерчиос урмон висёнэн нюръясько. Шоколад юдэслы кельшись сурет пушкы вакцина понэмын. Али сиёнэз Ижкарысь Октябрь ёросын вӧлмытӥзы ини. Ӵапак татын урмон висёнэн черлам ӟичы кутэмын вал. Матысь нуналъёсы таӵе амалъя вакцинация Устинов ёросын но аэропорт котырын ортчытэмын луоз. Урмонлы иммунитетсы пуныослэн суретэз сием бере 21 нунал ортчыса кылдэ. Мылкыд карисьёс но быгатозы вордосъёссылы ветстанциын дунтэк прививка пуктыны. Али отын 700 пала доза вакцина вань. Владимир Михайлов, Алексей Арзамазов, Василий Ванюшев, Дарали Лели. Туала авторъёслэсь ужъёссэс «Туала удмурт гожъяськисьёс» нимо энциклопедие шедьтыны луоз. Со бордын кема дыр ӵоже йӧскалык лыдӟиськонниысь ӧнерчиос тыршизы. Али бичетэз библиотекалэн сайтысьтыз но лыдӟыны луэ. Надежда Николаева тодматскиз выль энциклопедиен. Тодмо журналист но гожъяськись Владимир Михайлов табере ачиз сярысь интернетысь лыдӟыны быгатэ. «Туала удмурт гожъяськисьёс» электрон энциклопедиын со сярысь но гожтэмын. Мыным аслым но со кулэ мукет писательёслэсь творчествоез тодон понна. Тазьы пумиськылӥськом, вераськиськом, мон тодӥсько кадь тросэз сярысь. Ачим литература удысын ужасько бере, радиоын со темаез нуисько бере. Но котькуд произведениезэс лыдӟыса но уг вуттӥськы, яке со книгазы мон кие уг вуы, яке газет-журналэз учкыса ӧй вутты. Собере учкид ке но, куддыр кулэ цитировать карыны кыӵе ке интыоссэ. Татысь мон басьтыны быгатӥсько ини. «Туала удмурт гожъяськисьёс» энциклопедия ӟуч но удмурт кылын дасямын. Татын 39 туала авторъёслэн улон сюрессы сярысь гожтэмын. Нимысьтыз поттэм книгаосын но журналъёсын печатласькем ужъёссы пыртэмын. Со сяна пусйымон соиз но: энциклопедиысь котькуд авторлэсь ас куараеныз лыдӟем произведениосты шедьтыны луэ. Ну, со туж кулэ луись юрттэт луоз школаослы, студентъёслы, библиотекаын ужасьёслы, Малы ке шуоно, отын огазеямын писательёслэн вань библиографической материалъёссы. Соин ик со туж каньыл луоз ваньзэ шедьтыны гожъяськисьёс сярысь. Выль энциклопедия Йӧскалык библиотекалэн сайтаз вань ини. Нош матысь дыре сое диск вылэ гожтозы, но элькунысьтымы котькуд школае ыстозы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртоослы выль клуб. Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртын туэ выль культурая юрт пуктыны чаклало. Пугачёвоын пуштылонъёс бере клуб зылэм борддоръёсыз пилиськыса кошкизы. Ар но ӝыны талэсь азьвыл юртсэс кесязы. Соин тае табере выльзэ ӝутозы. Баграш-Бигра гуртын азьвыл клубзы 44 ар сылӥз, залзы 200 интылы чакламын вал. Со сярысь ӧнерчиос кема дыр ӵоже жаляса тодазы ваылӥзы. Уго ар но ӝыны дыр ӵоже культура юртын ужасьёс я школаын, я бускель гуртъёсысь клубъёсын ужрадъёссэс ортчытылӥзы. Асьсэлэн клубзы интыын куашкатэм борддоръёс. Но ӝоген ваньзэ утялтозы. Инвожо толэзе выль клуб ӝутыны кутскозы. Проектъя со Брангуртын кадь ик луоз. Та взрывъёсын бере восстановление шуиське со, и восстановлениелэн площадез сыӵе ик луоз, 500 квадратных метров. Мон малпамъя, залэз но сыӵе ик луоз, кружковыймы одӥг-кыклы, может, трос луоз. И азьло клуб пушкын милям библиотека вал, ӵош ми. А али малпамъя, библиотекамы милям луоз центрын, а татын луоз чисто клуб. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.